Hey folks, þetta eru Rökkvi og Jói með Flæðiskerið og hjá okkur Hinrik Ólafsson, 1000 félagsmiður. Þetta klísja en hún á vel Hinrik því að hann leikari, söngvari, leiðsögumaður og framleiðandi og ég veit ekki hvað. Velkomin. Takk fyrir. Gaman að sjá þig. Takk fyrir. Kannski svolítið gaman að tala hvernig þú hefur í rauninni gert svo margar mismunandi hluti, hvernig þú hefur verið í svo mörgum mismunandi listgreinum og svona fært þig á milli og hvað þú hefur tekið með þér í hvað. Þú byrjaðir að læra að vera söngvari, er það ekki? Já, ég byrjaði, náttúrulega bara eftir svona skólaskyldu og menntaskóla þá var maður svona óráð með hvað maður ætlaði að gera í lífinu og það var náttúrulega svolítið sjálfgefið. Ég er með svona gen, mikið tónlist í minni fjölskyldu og alin upp við mikla tónlist og þá eitthvað tíma datt mér í huga að ég hefði eitthvað í það að gera að vera söngvari og fór í nám hérna heima og síðar erlendis. Ég fór í Vín í tæp 2 ár og ætlaði mér að vera óperusöngvari eftir nokkur ára nám og svo uppgötaði ég það. Ég var kannski ekki alveg karakterinn í það en ég hafði svo sem allt annað. Ég hafði röddina og útlitið þó ég segi sjálfur frá en fæðið sem slíkt, það var ekki alveg að heilla mig þegar ég sá þetta hvernig það virkaði þarna í Evrópu þar sem hefðin er mörg 100 ára gömul. Já, fannst þér einhvern veginn vinnuumhverfið ekki vera eða? Mér fannst þetta bara ekki skapandi vinnuumhverfið þannig að ég ákvaði bara að fara heim og læra leiklist. En getur ekki verið að það er breyst í dag þannig að þú getur gerst bara söngvari í dag? Jú, ég er alltaf söngvari alveg sem maður er alltaf leikari eins og maður er alltaf bóndi og maður hætti búskap. Ég held nú að ópera breytist ekki mikið, það er svona frekar klassískt listform. Já, það er svona listform sem við ráttum svolítið undir högg að sækja síðasta áratugin allavega í Evrópu og bara með allan heim. Það er minni peningar settir í þetta og áhugi fólks hefur minkað einhverju þetta vegna en óperuform er stórkostlegt form. Þetta er náttúrulega svolítið hámenningarform sem að kannski svona yngra fólk er svolítið að detta út úr. Já, það er bara, ég held að þetta sé bara óskup eðlilegt, Ég held samt sem að þetta form lifir alveg, Já. Því að það er náttúrulega frábæra verk sem hefur verið saman fyrir leikhús eða óperumúsík eða frábær tónlist, en maður leggur sig í við það, en það er bara fólk í dag er ekkert að hlusta á tónlist, Það er bara með það sem svona skvaldur á bakvið sig. Já. Það er mitt álit, Já, það sest ekki niður og hlustar bara til að hlusta. Nei, ekki eins og maður gerir í gamla daga þegar maður var með plötunar, og það var athöfn að setja plötu á fóninn og setja nálinn á og hlusta á A-hliðina og svo á B-hliðina, Þetta er kannski líka svolítið sálrænt að það er kallað í sálfræði svolítið justification of effort, að þú réttlætir hvað þú hafðir mikið fyrir einhverju, að þú þurft svolítið að hafa fyrir því að kaupa plötu, setja á fóninn eitthvað svona og þá var kannski bara eins gott þú settist niður og hlustaðir. Já, eins og ég segi, þetta var athöfn, þetta var svona eins og bara helgiathöfn. Það var allavega þannig hjá mér og mínum vinnum. Við settumst niður og hlustuðum á Pink Floyd sem dæmi þegar þeir gáðu út þessar frábæru plötur sínar og ég nefnir nú bara Pink Floyd að því ég held mikið upp á að hlusta á Dark Side of the Moon, það var bara klukkutíma athöfn, það var ekkit verið að brjóta upp. Nei. Og þá áttu kannski ekki allir heldur, plötu, það var kannski einn í vinhópnum sem áttu plötuna og þetta var endilega svo ódýrt og þú safnast saman, meðan að núna þá er maður kannski með Dark Side of the Moon bara í vinnunni að hlusta á því í bakgrunnu og meðan maður gerir eitthvað skrifstofustörf. Svo skiptist maður skiptist á plötum, ekki mikið framboð, þanniglega, en núna er þetta breytt og það er kannski ekki óeðlegt við það að fólk noti bara tónlist í dag sem eitthvað konar svona bakgrunns músík, bara eins og við veðrið í dag, við heyrum alltaf í vindinum og það er bara fínt að hafa hana. En ég er svolítið forvitin þú lærðir í Austurríki, er það ekki? Lærðir í Vín þá? Eða? Já, ég var í Vín. Hvernig líkaði þér svona menningin þar og hvernig svona? Það er stórkostlegt, ég meina stórkostlegt tækifæri ungan mann eins og mig að svona bara setja punktin yfir í og segja bara af eða á og vera búa í Vín, þessari gömlu borg, var stórkostlegt og ég til dæmis fór og hlustaði á allar symfóníur Beethovens og Mozart og öll þessi stóru verk tónlistarverk sem verið saman, var hann á þessum slóðum þar sem þessi gæjar voru og þetta er svona kannski eins og fyrir útlendinga að koma til Ísland sem hafa lesið Íslendingasögurnar og fara að Hlíðarenda og fara svo á næsta stað þar sem einhver Bergþórskóla eða eitthvað. Þetta er svona svipar. Höggvinn í herða niður og... Já. Þannig að það Vín er að mörguleiti vannmetin borg en fyrir þá sem hafa áhuga tónlist, sérstaklega þessari tónlist sem var hámenning tónlistar á þeim tíma fyrir svona 200 árum,
100 árum, þá Vín borgin sko, alveg svo London er borg popsins eða New York. Ég hef náttúrulega komið til Vínar og þessi borg heillaði mig mjög mikið því að hún var höfuðborg keisaradæmis. Já. Þannig að þú finnur valla borg í heiminum sem með glæslegri höllum. Það bara svona ein höll með styttu á hverjum einasta, hjá hverjum einasta gluggan ánast, svo bara næsta höll við hliðina og þetta eitthvað keisaradæmishúsið og þetta óperuhúsið, þetta allt eitthvað svona rosalar hallir. Þannig að maður labbar með stjörnunir í augunum og ég fór og einmitt skoðið óperuhúsið og þetta þvílík upplifun, þannig ég get ímyndað mér fyrir þig svona ungan mann að koma þarna og vera í rauninni bara... Já. Sko, óperúsi kannski svona toppurinn af Ísakanum, en það náttúrulega fullt af öðrum svona tónlistarhöllum sem eru gamlar og frábærar eins og Musikverein sem talin einn besta konserthús í heiminum og það nú yfir 200 ára gamalt og þar hafa flestar verið frumflutningar á flestum svona frægustu symfóníum sem verið samdar eins og Beethoven eða Mozart. Ég man líka eða í sem sagt þarna sinfóníuhöllinni að þá var það þannig að venjulegir miðar voru frekar dýrir en það var alltaf einhver hefð fyrir því þú getur keypt á 1 evru sama daginn í einhver svona frekar léleg sæti. Já. En það þá væntanlega gert til þess að leyfa almenningi að hafa einhvern möguleika á að ná í miða þeim sem eru efnaminni kannski. Já, en þú talar svona hámenningu og þá stillir maður þegar maður í einhverja svona stellingur og segja að þetta nú bara fyrir einhvern aðal en það nú bara svo fallegt við það í Austurríki að þeir gefa öllum séns á að fara á tónleika sko. Já. Þannig að þú getur keypt rándýra miða og svo getur líka keypt eins og þú segir, þú getur keypt miða á en það þá verið stöðum en það bara, þeir vilja bara allir upplifa yndisleika tónlistarar sko. Já. Þetta náttúrulega líka þeirra menningar stolt að Austurríki náttúrulega mjög þekkt land fyrir að framleiða þess á óperu. Já, bara tónlist. Tónskáld og óperusöngvara og... Já, sko þetta eins og með Ísland sko, Ísland, langsamlega flestir koma til Íslands ferðamenn, koma út af náttúrunni og menningunni en þar kemur fólk til Austurríkis meðal annars til Vínar út af þess að upplifa þessa tónlistamenningu og þessa menningu, ríku menningu og það eru peningar í þessu. Það eru peningar í menningu. Það sjálfsög. Miklu peningar. Já. En samt svolítið erfitt fyrir menn að lifa listinni. Já. Það bara algilt, ekkert bara á Íslandi. Nei. Og það bara lögmál þess að vera skapandi, hvort sem í listum með ykkur öðru, það erfitt að koma hugmyndu sínum á framfæri og erfitt að sanna fyrir öðrum getum hans á þessu sviðum og það bara eðliðis og það svo sem ekkert ónáttúrulegt við það. Nei, alls ekki af því að ef þú hugsar það þá þarf einhver annar að halda þér uppi til þess að skemmta þeim. Já. Þannig einhver annar þarf að vera til í það að nota í rauninni tekjurnar sem hann aflar í það að Já, þetta bara eins og gefa þér að borða og lifa á húsnæði. Ekkert ósvipað að vera iðnaðarmaður, ég meina þú þarft að sanna hefniðina. Já. Það kannski svona þetta skilgreina sko þetta svona hámenningarlistamenn og svo alþýðulistamenn sko. Og svo sumir sem lenda á milli eins og til dæmis Megas sem unni, hann nú eiginlega komin í klassa hámenningar sko. Já. Hann að verða og samt alþýðuskáld sko. Það svolítið merkilegt. Þetta fer allt í hringi. Já, þetta fer í hringi sko. Já, og kannski segja Bubba að hann verði hluta hámenningu eftir einhver ár. Einhver veit. Það allt svolítið afstætt með list náttúrulega. Listin afstæð sko og það svolítið erfitt að festa hendur á það líka hvað list og hvað ekki sko. Já, en ef við að fara út í þá umræðu hér. Það ekki, ef ekki prófa það. Já, við getum reynt. Við vorum að skilgreina list daginn sem ég vildi meina að list væri það að ef að þú settir eitthvað út í þeim tilgangi að skapa afþreyingar í fólk eða upplifun frekar en eitthvað svona í rauninni praktist, þá væri það list en það væri ekki endilega góð list, hún væri ekki endilega heppnuð en það væri í rauninni bara eina sem þú getur skilgreint list út á. Já. Og svo líka svolítið merkilegt með list að þó hún telist ekki vel heppnuð í dag þá geti það þóttalega sko snildarverk eftir 20 ár. Já, ég meina við höfum mjög mörg dæmi það sko. Við bara þekkjum það bara úr okkar eigin listasögu hér á Íslandi sko að við getum bara tekið Kjarval sem dæmi, ég meina menn líta á hann bara sem einhvern krottara sko. Í dag þetta einn virtasti listamaður sem við eigum og það heilt hús til í kringum hans list og ég meina það bara, þú veist, endalist með þetta og sumir verða bara aldrei viðurkenndir fyrir konur í gröfina. Já. Það bara þannig, það bara fyrir mig sem trúleysingi þá það svolítið sorgleg hugsun af því að þá getur aldrei svona séða fyrir ofan að einhver hafi kunnað meta því seinna.
eða einhver klappa á baki upp á himnum og sagt við hérna, þú veist, við vitum að þú hefur hæfileika. Þetta gildir líka svo margt annað, ekki endilega bara listir sko, þetta gildir stjórnmálamenn, þetta gildir hugsuði og þú veist, það er einhver sem kannski séður sem einhver hræðilegur hryðjuverkamaður og ömurlegur bara uppreisna seggur í gamla daga kannski lítið á hann sem frelsishetju núna. Örugglega margir sko til dæmis sem hafa barist fyrir réttindum minnihlutahópa, það er oft annir með þá svona eftir að hugsa maður bara hann barðist á móti þrælahaldi hérna á þessum tíma, ég hefði örugglega verið með honum í lið, en ef þú hugsa þetta rökrétt, af hverju hefur þú verið með honum í lið? Þú hefði líklega fæðst inn í fjölskyldu sem hefði bara fundist þrælahald gott eða eitthvað og verið alveg uppið það. Hagsmuni af þræla. Já, þú hefði kannski átt þræla, pappa og mamma átt þræla og sagt þér að það væri eðlilegt og eitthvað. Þannig að þetta verða oft hugarfarsbreytingar. Svo líka bara aðstæðurnar sem að listamennir alast upp við til dæmis, það getur bara ítti á stað að menn farið í list sko. Það er svo margt sem gerist og það er list eitt og sér það ekki. Það er ákveðin kunst. Ákveðin kunst sko. En var þetta ekki svolítið stórt skref að ákveða að hætta í óperusöng þegar þú varst komin þetta langt? Nei, það var það ekki sko. Það var bara, ég hugsaði með mér, á Íslandi er ekki þessi hefð til, þessi gamalgróna hefð, ég var bara að koma mér út og sjá bara hvernig það virkaði. Og þar komst ég svona fljótt að því að þetta var ekki svona það sá skapandi heimur sem ég myndi vilja lifa í, því að hann er náttúrulega mjög fastheldinn á hefðir og svoleiðis. Og ég vill vera bara í frumsköpun, það var svona, ég var alin upp við það sjálfur á mínu heimili og mér fannst þetta kannski ekki svið sem að hendaði mér. Þannig að það var ekkit erfið ákvörðun, sko. Ég leita á þetta frekar sem ævintýri og bara inn í reynslubankan. Já, þú tekur þetta með þér náttúrulega í næsta. Algjörlega, og ég sem sagt fer, svo þegar ég kem heim, þá fer ég sækjum í leiklistaskólanum, sem var nú eiginlega bara svona hálfgerð tilviljun, því að ég var kem heim að voru til og ég sé að það er að auglýsa í leiklistaskólan og ég man að systir mín sagði að hverju sækjur ekki og ég sagði, best að ég fari bara á. Svo endaði það bara með því að ég fór á inn, sko, og var í 4 ár. Sem var stórkostlegu skóli, sko, leiklistaskóli Íslands hann hefur verið umdeldur, eða var umdeldur hérna í gamla daga, sko, þetta þótti dýrt nám og allt það, en menn þurfa ekkert endilega að enda á sviði eða fyrir framan kvikmyndatökuvél. Sko, leiklistanám er bara, ef það væri raunhæft, sko, þá væri mjög gott ef að megin þorri þjóðarinnar færi í leiklistanám. Já, bara upp á tjáningu að gera líka? Nei, það er bara upp á, þessi hugsa ykkur það, að vera í leiklistaskóla í 4 ár, þar sem maður fær að skoða sjálfan sig og maður fær leiðbeiningu með alls konar hluti, hvert kostum hans og galla. Og þarna lærir maður ekki bara svona beinharða listir, maður lærir sálfræði, maður lærir alls konar hluti í samandi við mannlegan breyskleika og kosti mannsins. Þannig að þetta er svona líka mannfræðinám. Já. Þegar ég kem út úr skólanum og þá hugsaði ég oft, sko, ég geti í rauninni bara að gera hvað sem er sem hefur með fólk að gera. Já, sem að þú ert svolítið búin að nýta. Ég var í leikhúsinu í 10 ár, alveg á fullu og svo svona fannst mér ég þurfa að fara að gera eitthvað annað, þá fór ég líka að vinna með fólk. Ég fór að vinna sem leiðsögumaður og fór að vinna við kvikmyndagerð, ekki þá fyrir fram að kameru, heldur fyrir fram myndavél, heldur fyrir aftan og allt þetta höndlar þetta, alltaf er maður að höndla fólk og tala við fólk og miðla málum og þannig að þetta nám, sko, nýtist gríðarlega vel. Já, ég held að það sé líka svolítið eitt við að vera listamaður, sérstaklega á litlu markaði eins og Íslandi, að þú þarft svolítið að vera snjall og sjá hvað þú getur tekið með þér í eitthvað annað. Af því að ef þú ætlar kannski bara að vera á mjög þröngu sviði listamaður, þá er það erfitt. En ef þú ert kannski leikari sem að les líka inn auglýsingar eða ert kannski leiðsögumaður með því að það nýtist sem framkoma, heldur fyrirlestra fyrir fyrirtækjúsleiðis, þú lærir kannski söng, þá ertu komið góða raddbeitingu, þú í rauninni púslar þessu öllu saman. Já, sko, þetta er bara val, sko. Margir listamenn á Íslandi hafa verið þrjóskir og verið í svona sköpun sem að kannski gefur ekki pening af sér og haldið því til streitu og maður ber mikla virðingu fyrir þeim, enda þurfa þeir að fórna ýmsu. Og svo er það við hinir sem erum svona, erum í öllu. Já, mitt. Og þetta er bara val, sko. Og ég ber alltaf rosalega mikla virðingu fyrir fólki sem að einskorast svona við að skapa alveg hluti sem að hefur ekkert með markaðin að gera, en eins
eins og vorum að tala áðan, verða kannski ekki viðurkenndir fyrir konur í gröfina, Já. en það krefst alveg gríðarlega fórna og við höfum mörg dæmi það á Íslandi að það ýmsir listamenn sem hafa bara algjörlega sem þetta einskora sig við eitthvað sem að almenningur vill ekkit hafa með að gera á þeirri stundinni. Allavega ekki mennir eru lifandi. Nei, eða þá þeir verða uppgötaðir eitthvað tíðan setna á ævinni. Og svo eru sumir sem eru að gera, eins og ég vil bara nefna fræðan listamann, heimsfræðan listamann íslenskan, Björk, ég meina, hún fór sína leiðir. Já. Algjörlega og það hefðu kannski ekki margir trú á henni. Hún var alls ekkit vinsæl hérna heima, sko. Nei, ég meina, hún var ekki spámaður í sín eigin föðurlandi. Svo fréttu við allt í henni það að hún sé orðin heimsfræg í allan heim. Já. Fyrir skrítin söng eins og margir sögðu. Ég man alveg eftir því þegar Sigurmólarnir voru að koma og hún var í Rokki Reykjavík eitthvað og hún var svona kannski litið á hana sem svona förðufugl. Já. Og Sigurmólarnir, það var oft talað um þetta að vera svona garg og vitleysa og eitthvað og svo var hún fræg í útlandum og þá var hún þjóðhetja. Já, þetta náttúrulega ákveðin minnumáttakend. Já, lítið þjóð. Já. En ef þið veltið þessi fyrir ykkur að þessi horfið á þá Íslendinga sem árið frægir erlendis og þá hafa allir einhverja sérstöðu. Björk, hún svolítið sérstök að mörgu leyti, bæði í fasi og söng og stíl. Svo kemur allir Sigurós sem líka mjög sérstök og með sérstöka stíl. Monsters of Men, tökum þá, Kaleo. Allt þetta fólk hefur sérstakann stíl. Og það greinilega það sem að heilla útlendingana. Það þessi sérstakki stíl sem að hver listamaður hér skapa sér. Já, ég held að þetta sé svona einn af grunnþáttum þess að pluma sig í þessu allir saman. Að það að búa sér til einhverja hugsun og einhverja stefnu og haldinni til streitu og trú á hana. Já. Og þetta gildir ekkit bara listir, þetta gildir líka í viðskiptum og í mörgu sem við tökum okkur við hendur dagstæðlega. Þannig að, en eins og talar ég menna, við getum talað Erró til dæmis, sem hann flokkast undir að vera á svona poplistamæður. Hann hefur alltaf málað bara þessar myndir, þessar pólitísku myndir meira að minna í hálfa öld. Já. Og svo líka bara hvernig hans stíl bara horfir á verkin hans að það eins og hann sé alltaf tvítugur að teikna. Þetta svaka flott. Já. Og ég svo heppinn að búa þannig stað að þegar ég horf út úr gluggann þá sé ég Erróverk. Já, í Breiðholtinu. Já. Það er frábært. Það er frábært að búa við þetta og forréttindi í raun, sko. Algjör. Það ekki allir sem geta hort út úr gluggann og sé Erró, bara gluggann. Þannig að þetta mjög magnað að horfa á þessi stóru verk líka og það einmitt einn sérstan, það þessi risastóru verk. Já. Þetta getur séð í París líka eftir hann, það nokkrum stöðum vegg myndir eftir hann í þar sko og maður alltaf stoltur þegar maður sér þetta sko. En þú ekki veldið fyrir þeirra þú ekki veldið fyrir þér að taka fyrir myndlist? Nei, ég ætla nú ekki að þykjast vera með svona arrogans sko, þykjast kunna allt sko, en nei, ég held mér svona meira við þetta sem ég lærði leiklist og söng og svona og ég reyna að tengja það við það sem ég að gera í dag meðal annars og mína reynslu þaðan úr kvikmyndagerð og hún nýtist mér meðal annars í ferðaþjónustu og ég hef verið að sinna ferðaþjónustu svona núna síðustu 16 árin meira að minna og hef gríðarlega gaman af það mikil gróska í þessari ferðaþjónustu í Íslandi og skemmtilegi hlutir að gerast. Margir hafa mikla skoðunar á ferðaþjónustu. Já, og hún náttúrulega búin að stækka svo gríðarlega að það getur í lengin ekki haft skoðun á. Já, en ferðaþjónusta eins og vorum að tala áðan, ég minna að vera í listum, það getur verið flókið og allt það, en ferðaþjónusta gríðarlega flókin þjónusta. Hún kemur við alla kima samfélagsins. Hún tekur til sín allt í samfélaginu. Allt frá sjúkrahúsum og dekkjavegstæðinu og verslunum og allt þetta og samgöngur og allt, hún tekur allt til sín og við erum svolítið á svona tímamótum hérna á Íslandi, hvað var það ferðaþjónustu við erum að sjá hérna þennan kúf sem að koma núna og kemur okkur alltaf jafn mikið óvart en þetta átti ekki að koma okkur óvart í rauninni. Nei. Ef við bara skoðum ástandið í heiminum sko þessi lönd eins og við tökum bara Egyptaland sem dæmi, eða Norður Afríku frá Marokko og alveg til Egyptalands og Tyrkland, gríðarlega stór ferðamannalönd trekkja til sín mikið af ferðamönnum út af gamalli menningu og svo náttúrulega líka út af loftslaginu. Þetta eru lönd sem þarna í Norður Afríku sem hafa mist gríðarlega stóran skerð bara út af pólitísku ástandi. Já, hræðslu ferðamanna við að koma þangað vegna í rauninni óstöðugleika og hættu ástand í þessum tilvikum. Já, þetta eru lönd sem taka til sín 10 milljóna ferðamanna hafa gert þangað til að við getum sagt að arabíska vorið hófst
Og svo eru náttúrulega löndin í kring, við getum talað Grikkland, Tyrkland og Ítalíu og Spán, þau líða svolítið fyrir þetta, mörguleiti. Og þess vegna, hvert horfir fólk þá? Og horfir þá aðeins norðar, þess að eru kannski samfélög sem eru með frið, eins og í Evrópu, og ennþá norðar, þar sem tærleiki, ákveðin tærleiki og svona ímynd þess að eins og maður segir á ensku last chance to see, eins og við höfum jöklana, það alltaf verið að tala um Já, sem að bráðuna kannski bara Já, þetta sé nú kannski ég sé síðasta kynslóðin sem sjái jökla ég nú kannski aðeins að færa þetta svolítið í stílinn, en þessi kúfur sem við erum eða þessi fjöldi af ferðamenni sem við erum að fá hinga hann svona, það er alltaf fyrir mig að sitja hérna og segja við höfum að hugsa þetta aðeins betur, en þetta var alveg ljóst sko fyrir svona 10 ára síðan að við myndum fá hana kúf. Og þessi gríðarlegi straumur sem fer til Alsír og Tyrklands og Túnis og svona, við þurfum ekki nema smá klípu af því til þess að í rauninni Já, bara brot. Ísland sé bara allt út í ferðamönnum allstaðar. En það er óeðlilegt, við á Íslandi hefum haft þetta svona 25-30% aukningu núna síðustu árin. Þetta náttúrulega óeðlileg aukning sko. Flest lönd eru ána með að hafa 5-10% aukningu og þá hefur maður yfirsýn og veit hvað að gerast, en núna kannski, við erum hægt að kannski hafa svolítið yfirsýn og þess vegna segði ég áðan, eins og ég sagði áðan, að við stöndum svolítið á tímamóti með þessa ferðarþjónustu, við þurfum að núna gera okkur í brók og ákveða hvernig við viljum hafa þetta, það verður mikið rætt þessi gjöld og allt þetta og hvernig við stýrum ferðamanninum og svona og þetta bara hlutur sem við þurfum að hugsa alvarlega það eru kosningar framöndan og ég hef ekki séð einasta stjórnmálaflokk tala ferðaþjónustu. Það er eiginlega merkilegt. Nei, það er þetta rétt. Þetta að verða stærsti iðnaðurinn á landinu. Þetta er stærsta innkoma ríkisins ferðaþjónusta. Því að forsendunar voru svo ólíkar eins og þú fórst á svo staði eins og Dettifoss og Gullfoss og Geysi og eitthvað og það var eiginlega enginn og þú kannst bara labbaði og svona og svo erum við allt í einu farin að horfa á það kemur bara hjörð af fólki svo fyrir hún burt og svo kemur nýhjörð og þetta trampast bara niður á svipstundu. Þannig að það er ekkert búið að undirbúa fyrir það eins og þú sagðir. Nei, og það er einmitt svo sorglegt að sko við hefðum getað löngu búin að þessu. Já, sko við Íslingar erum svolítið uppteknir að byggja og sjá krana og þá heldum við allt sé á betri veg. En í ferðaþjónustu kannski oft á tíðum þá þarf ekki endilega að vera kranar og byggingar út allt og það bætir ekkit endilega þjónustuna. Það sem við höfum kannski hort svolítið framhjá, það er sko allar upplýsingar eru gríðalega góðar fyrir ferðamannin. Góðar upplýsingar. Þá getur þú stýrt ansi miklu. Já. Og til dæmis eins og þessi svæði sem þú nefndir áðan eins og típist að tala Gullfoss og Geysi og þessi svæði, þetta er náttúrulega svæði sem hafa ekkert verið með neina, það hefur ekki verið eftirlit með, það hefur ekki verið upplýsingagjöf þar, vantar mannskap til þess að veita ferðamannunum upplýsingar og þetta er einhvern veginn, þetta er bara þarna og allir vaða út allt, en til dæmis bara eins og erlendis þar sem eru svona vendursvæði eða svona náttúruperlur, þá er eitthvað svona upplýsingar, það er fólk að stýra fólki og segja fólki til. Þetta hefur við algjörlega gleymt. Og oft þarf ekkert nema pílur bara til þess að langflestir virði hvert er að fara. Já, og ég bara reynslu af því að vera með ferðamenn á Íslandi, erlenda ferðamenn á Íslandi, þeir fara eftir því sem er sagt. Bara að segja ef þeir fá upplýsingar. Ég ætla samt að segja það reitt af því þú varst að tala Geysi að ég var nú næstum lentur í slagsmálum við ferðamenn þar sem að fóru yfir línunni hjá Geysi og bara settust við opið og það gaus yfir þá, ekki beint á þá hefði líklega drepist, en það gaus og fór yfir þá og eitthvað svona og svo voru leiðsögumenn brjálaðar að rífast við þá og það endaði einhverjum slagsmálum, ég var næstu lentur í slagsmálunum sjálfur, munaði eiginlega sekundubroti. Þetta kom í DFF á sínum tíma og eitthvað. En þarna, ég er nú ekki að meina eins og það er rétt að flestir útlendingar virða þetta, en þarna er ég að segja að það er engin gæsla. Það var hringt í lögregluna og þeir voru ekstra á Selfossi, kom ekkert, þú nefndi ekki að koma þarna bara til þess að hinir væri farnir og til þess að taka viðtölu fólk. En þarna eiga náttúrulega að vera svona einhverju verðir, einhver gæsla. Sko. Já, sko, ef við gefum okkur það að flestir af þessum heimsækja okkur búa í stórum borgum. Já. Það sem þeir eru vanir því að því sé stýrt. Já. Og sagt hvernig á að haga sér í neðaralestinni, hvernig átt að haga þér í umferðinni og allt þetta. Já. Svo koma þessi erlendu ferðamenn hinga og hér virðist allt vera bara einhvern veginn, já það er engin stefna og það er engin leiðbeining með neitt og þá náttúrulega getur maður sagt að þetta fólk fríki bara út. Já. Og það stóði ekkert að ég mætti ekki gera þetta. Nei, þetta voru náttúrulega bara fullir vilsingar. Já, við skulum kannski, en það er eðlilegt, þetta er hættu svæði þar sem þú getur drepið þig með því að fara í hverinn
og þú getur verið að skemma náttúruperlur Íslands í rauninni og það engin vörður sem kemur einu sinni bara og stoppar hann. Nei, það einhverju leiðsögumenn bara að rífast við hann. Já, en þetta nú kannski ekki alveg besta dæmi síðan, en sem dæmi þegar maður talar við erlenda ferðamenn, þegar maður að lesa þeim landið og maður segir sko, við skulum átta okkur eina gróður í Íslandi gríðarlega viðkvæmur og við skulum ekki labba hérna á þessu mosa og þá segir af hverju. Að þessi mosi hérna hefði búið að taka hann fleiri 100 ára að gróa og ef þú stígur hérna inn á hann þá getur það tekið hann 10 ára að gróa tilbaka. Já, við sjáum það náttúrulega bara hérna á fjallinu eða hólnum á Hellisheiði sem búið að skrifa eitthvað ísfarar í eða eitthvað að þetta var fyrir 80 árum held ég sem að þetta var skrifað. Þetta ekki ennþá gróið. En sko ef að fólk hefur ekki þessar upplýsingar þá náttúrulega veit það ekki betur og framkvæmur svona hluti sem okkur finnst fáránlegir að gera en þessu fólki bara það veit ekki betur. En þannig það sem ég að meina er að á þessum stöðum þá þarf bara að auka fjármagn í að hafa fólk og hafa upplýsingar og gott upplýsingaflæði á þessum stöðum þannig að við getum styrt þessu og svo ég nefni nú eitthvað dæmi en það náttúrulega margt annað í ferðaþjónustu sem við þurfum að laga en ég mjög bjartsýnn á að við náum að laga þetta því að það er mikil vitundavakning í samfélaginu og ég veit að þegar menn sko ef við horfum kannski næstu 10 ár fram í tímana þá er þetta atvinnugrein sem við Íslendingar komum til með að vinna við. Það er alveg ljóst. Við erum ekki að fara að veiða meiri fisk. Við erum sjálfsagt ekki að fara að gera fleiri virkjanir eða stóriður og þetta er bara það sem við komum til með að vinna meira að minna við. Já og jafnvel ef það verður verulegur niðursveifla í þessu sem að hlýtur að koma á endanum að þá samt verður þetta ekkert eitthvað sem að hverfur. Nei. Sko auðvitað, þetta bara eins og með þorskin sko. Þorskurinn kemur og fer eða fiskurinn kemur og fer. Og við getum alveg sort á stóriðju, hún er ekki eitthvað sem er garanterað sko, við sjáum alveg álverð að rokkar upp og niður og það er bara með allt sem maðurinn gerir, það er áhætta í því. Já. En sko við erum bara með þannig land, við erum með einhverja bestu vöru, ef við getum talað Ísland sem vöru, sem fyrirfinnst á jörðinu og ég fullir það hér. Ég er búin að ferðast víða heim og það eru fálönd eða svæði á þessu svipari stærðargráðu á Ísland sem að hafa jafn mikið upp á bjóð af náttúrufegurð og náttúruperlum eins og Ísland á jafn litlu svæði. Já, þetta er nákvæmlega það sem að mjög margir hafa sagt mér sem hafa komið hingað, grínistar sem hafa heimsótt Ísland og svo leiðis, að þeir sögðu ef við varum í Kanada, þá myndum þurfa að keyra í halvan dag eða heilan dag til þess að sjá nýtt umhverfi. Já. En á Íslandi þú fer breytir hingað út búin að sjá alls konar mismunandi hluti, jökla og raun og skóa Ef við getum borað okkur saman við svipað lönd eða svipað náttúrufar eins og Ísland hefur þá er það Patagónia í Suður-Ameríku. Það eru gríðarlega veglendir. Ef þú ætlar að fara á jökul þá verður helst að fljúga við jökulsporðin. Ef þú ætlar að sjá hverasvæði þá verður helst að fljúga og þetta getur tekið langan tíma. Þetta er dýrt og svo er það Nýja-Sjáland sem við miðum okkur stundum við. Það eru ákveðin svæði á Nýja-Sjálandi sem eru svipuð á Íslandi. En þá hefur annað vandamál eins og með Nýja-Sjáland og það er það að Nýja-Sjáland er svo langt frá þessum mörkuðum sem við höfum. Já, það er að segja Norður-Ameríku og Evrópu og svo náttúrulega Kína er reisamarkaður í ferðaþjónustu fyrir Ísland og fyrir Nýja-Sjáland líka. En við erum bara svo vel staðsett sko. Já, milli Evrópu og Ameríku og fólk líka kannski tekur smá stopp á Íslandi á milli. Já, ég meina við erum bara frábæla vel staðsett. Svo er annað í þessu. Við erum eyja. Já, svo er það. Það er bara gulls ígildi í ferðaþjónustu. Því að þið sjáuð helstu ferðamannastæðir í heiminum svona sem trekkja að það eru oft eyjur. Og svo við megum ekki gleyma einu sem er náttúrulega stórt atriði og það er menningin og sagan. Og þessi djúpa menning sem við eigum í Íslandi, að hún trekkja líka. Já, ég sá bara á Reddit held ég, það var að vera ræða fundin, sverðafundin. Og það voru fjölmargir sem langaði að fara bara og labba Ísland til að allir gott að finna eitthvað sko. Veist, svona trekkir allt að. Allt. Það er útrúlegt. En til að hlusta Flæðiskerið Útvarpssögu, Jóa Kristjáns og Rökkva Vésteins hérna með ykkur og Hinrik Ólafsson, leikari og 1000 þjálasmiður og eitthvað hefur reynt við sig í söngnum líka og við ætlum að koma hérna rétt á eftir ef við ætlum að fá auglýsingar. Þetta er ljóðsinn Monotone hér Útvarpssögu og þetta er einmitt einn sveitin sem hefur svona sérstaka stíl og þetta er lagi Yesterday's Feeling. Rökkva Vésteins, Jóa Kristjánsson og Hinrik Ólafsson hérna með ykkur. Hinrik er gestur okkar hér í dag í Flæðiskerinu, leikari og 1000 þjálasmiður. En við varum ræðan ferðaþjónustuna áðan og þú þekkir vel til þar. Þú ert nú leiðsögumaður og
og ert svolítið innan í þessa geira sko, erum við nógu meðvituð hvað að gerast í ferðaþjónustunni yfirleitt hér? Já, meinarðu þjóðin yfirleitt? Já. Veitin almenn Íslendingur hvað hvað það snýst? Já, kannski ég leyfi mér að fullyrða að fólk veitum ekki alveg svona út á hvað það gengur svona yfirleitt. Þetta er eins og ég sagði að þetta er mjög flókin grein, sko, hún kemur við alla kima samfélagsins, hún tekur alla þjónustu sem að samfélagi veitir. Í rauninni, sko. Já. Og ég spurður, nú ertu að forrita fyrir ferðamannabransann. Já. Ákvæðan hefur stækkað ef þar forritar. Já, þú veist nú greinilega ekki mikið ferðamannabransann eða hvað forritar eru notaðir í, því þeir eru notaðir í allt. Já. En þá veist, ég meina, þetta kemur við alla, þetta kemur við bifvélavirkjana, eins og ég sagði þann, þetta kemur við iðnaðarmanninn, þetta kemur við allt samfélagið og þar leiðandi þessi þjónusta ekki, sko, hún svo breiðvirk og þess vegna þarf allt samfélagið að vera tilbúið til að taka mótið þessum streymi og við þurfum að vera bara á tonnum og núna er áætlað á næsta ári fjölgi enn þá meira, farið jafnvel yfir 2 milljónir og við sjáum hvernig uppbyggingin er hérna á Suðausturhorninu, hún er í hótelum og öðru slíku en við höfum svolítið gleymt samgöngunum, sko. Samgöngunar eru gríðarlega mikilvægar í ferðaþjónustu. Og eru gríðarlega mikil lamassessi líka núna? Já, má ég að segja það og hérna talandi sko dreifingu ferðamanna, þetta er náttúrulega ákveðið vandamál og Suðvesturhornið líður svolítið fyrir þetta og ég meina það er íbúðaverð hefur hækkað og það er afleiðing af ferðaþjónustu meðal annars. Og við sjáum hvernig miðbærin er að þróast, það er kannski svo óheillavænleg þróun. Jú, það er mikið talað að sé ekkert nema lundabúðir og hótel og ferðamenn í miðbænum. En svo getum við aftur á móti horft á þetta frá öðru sjónarhorni. Ég vil eiginlega frekar hafa miðbæinn svona heldur en eins og hann var fyrir 20 ára síðan, það sem var ekkert að gerast í miðri viku. Núna er líf í miðbænum og það eru mikil viðskipti og sem er frábært og en við getum svona, við þurfum aðeins að læra af þessu og þetta eru svona byrjandi örðuleikar og ég held að ég vona það að við sjáum að okkur og kannski stýrum þessu aðeins betur með miðbæinn, sko. Við sjáum líka hvað er að gerast að núna er til dæmis svona hinn venjulegu Reykvíkingur, hann er að færa sig kannski, ef hann vill hafa gleðistund, þá fer hann kannski ekki niður í bæ, þá fer hann kannski á veitingastæðir sem er svona í jaðrinum og það er að opna skemmtistæðir og svona afþreying í hverfunum sem er bara frábært. Já, og þetta fer líka verða svona vist vandamál að maður vill halda til þess uppistönd að ef þau vera á íslensku þá eru margir sem vilja ekkert gera það því þeir vilja ekki missa ferðamennunum sem myndu kaupa í bjórhjóðum eða humarsúpu eða hvað sem það er og jafnvel ef maður vill túra landi þá er ég farin að hafa áhyggjur af því að bara ég fá ekkert að vera bókaður af því að en þetta hefur sína kostuð sína galla en svo er bara okkar að læra á þetta. Við erum til að ný í ferðaþjónustu, við erum svona má eiginlega segja að við sem að stíga fyrstu skrefin þó svo ferðaþjónusta á Íslandi hafi verið við lýði í 60 ár en núna er þetta orðið alvöru þjónusta. Já, og þetta byrjaði svona byggjast upp svona sprota fyrirtæki í kringum þetta, sprota greinar má segja, eins og ferðaþjónusta bænda. Það er alveg einn ángin af þessu öllu og þeir hefum stíluð inn á erlendu ferðamennina sem er ferðasturlandið og hefur gefið góða raun. Já, og maður segja ferðaþjónusta bænda þetta sé svona hafi verið svona eina af svona grunnstofunum hérna í Kanada og er ennþá og þróast út í bændagistingar og þetta sem er frábært fyrir bændur. Og þarna hefur líka ferðamaðurinn sko ákveðið val, viltu borga alveg 20 skall fyrir nóttina eða viltu borga 5? Já, það gefur við fólkinu val og það er gríðarlega mikilvægt í ferðaþjónustu að ferðamaðurinn hafi val. En heldur að hluta af lausninni kannski á þessu hvernig það er ekkert nema rútur að fara göturnar í bænum og það er ekkert nema hótel og lundabúðir væri að það væri flogið kannski á fleiri staði, Akureyri, jafnvel Egilsstaði og núna er vist komið eitthvað tengiflug nýkomið á Akureyri frá Keflavíkurflugvelli. Já, það hefur gengið brösulega að fá millilandaflug til dæmis til Egilsstaða og Norðurlandi til dæmis á Akureyri. Þetta gengið mjög brösulega. Ég held að svona fljótt á litið þá sé gott fyrir okkur að vera með innanlandsflugið í Keflavík. Þetta er eldfimt efni og þar búum við til tengingu, mjög nána tengingu við innflæðið á ferðamannunum. Þannig getur hann haft val á því að fljúga kannski beint á Egilsstaði eða Höfn eða á Akureyri, spara sér þar jafnvel peninga og daga, því að þetta er alltaf spurningum hvað fólk vil leiða miklum dögum. Þegar hann er að koma hinga beintin í Keflavík, tekur rútu til Reykjavík og þá var hann yfirleitt að gista í Reykjavík og svo að fara út á land.
Þannig að ég held að ef það væri þéttriði net af innanlandsflugi í Keflavík þá myndum við geta meðal annars list þetta vandamál. En ekki bara þetta að bæði í Keflavík og í Reykjavík, þannig að ferðamaður þurfi ekki að fara aftur til Keflavík til að fara til Akureyrar? Jó, ég held sko, ef við náum þessu þarna, þá náum við að koma honum fyrr út á land og minnka umferðina á vegum. Þetta áhugaður hugmynd. Og ég ekki einn með þessu hugmynd, þetta kannski svona hugsun sem við verðum að fara að hugsa. Þetta myndi sjálfsagt pirra mjög marga Íslendinga sem að vilja fara frá Reykjavík og Akureyri og þurfa þá að keyra til Keflavíkur eða frá Akureyri og þurfa að keyra til Reykjavíkur. En þetta myndi væntanlega, hugsa ég, lækka verðið á innanlandsfluginu líka, af því að þú getur tengt þetta við millilandaflugið að þá færði í rauninni bara hreinlega miklu meira magn, þannig að þú getur lækkað. Ég held það. Lækka verðin. Já, ég held að þetta sé auðveldari leið að selja þetta svona, heldur hann að segja við ferðamanninn sem situr heima hjá sér og að rekna út, já, ég þarf að eyða jafnvel einni nótt í Reykjavík í staðinn fyrir að fara beint með innanlandsfluginu og á þann stað eða á það landsvæði sem ég langar að sjá. Og það líka hundleiðilegt að taka fyrstu rútu, ég meina tíminn sem fer í ferðalög mikið að finna út hvert þú átt að fara og hvað þú átt að gera, ekki bara að sita í farartækjum, heldur að finna rútuna þá á Reykjavíkurflugvöll og svo bíða eftir fluginu þar og allt þetta og samræma þetta. Já. Það fer heilmikil tími og pyrringur og höfverkur í þetta sem að fólk nennir kannski ekki endilega að gera. Það hefur verið umræða núna innanlandsflugið, að innanlandsflugið á í svolítið krísu með þessa tengingu Reykjavíkurflugvöll og svo landsbyggðin. Og við þurfum einhvern veginn að bregðast við því og ég veit að menn eru byrjaðar að fara að hugsa það með að hafa þessa tengingu meðal annars í Keflavík. Og ég held að þessi verðt að prófa það. Já, það gæti allavega ekki sakað svo mikið að byrja að prófa það og ef það gengur mjög vel að alfæri þá kannski flytja það. Já, ég held að þessi peningon sem betur var í það heldur en að með fullir virðingu fyrir því sem markastari sem menna að vera að gera allir á Egilsstöðum og Akureyri, það hefur bara hreinlega ekki gengið upp. Að menn ættu að horfa í þennan möguleika því að þetta held ég að minni opna svolítið. Ég þekki það bara sjálfur við það að vera í samskipti við ferðamannin. Ég oft spurður að því, akkur ekki tenging á Keflavík, þar sem ég get bara hoppað úr Æslandeirvélni eða Vávélni eða hvað það nú og beint upp í næstu vél og farið til eins og Norðurland. En hvað marga ferðamenn langar til þess að gera það heldur svona hlutfarslega? Ég ætla að spyrja því, það ekki að fara greining bara fram? Jú, það eitt af þessu sem okkur vantar líka svolítið mikið í ferðarþjónustuna, það eru rannsóknir og það litli peningar settir í það. Við sjáum alveg hvað peningar eru settir í rannsóknir á fiskimiðunum okkar. Já. Það eru dágóðar upphæðir. Það samt réttlætanlegt. Já, það bara heilu skipir gerð bara út á rannsóknir, sko. Já, og ég meina það bara frábært að við skulum vera að gera það. Ég meina það fiskiðnaður hefur verið grundvallar tekjulind okkar. Það náttúrulega líka af því við megum ekki bara hugsa þetta sem tekjulind, heldur við verðum líka að hugsa að útrýma ekki fiskstofnum. Já, nákvæmlega, og það saman með ferðamanninn. Við verðum að hafa einhverjar tölulegar upplýsingar þarfir og allt þetta. Hann takmörkuð auðlind líka. Já, og við þurfum að líka aðtöka hvað vill fólk sjá, hvernig vill fólk ferðast og hvernig það að ferðast. Þetta þurfum við að skoða alveg eins og við þurfum að vita hvar þorskurinn og hvernig hann að tímga sig og annars slíkt. Þannig að ég held líka að þetta sé einn liður í því sem að stjórnmálamenn þurfa aðtöga aðeins, að það eru rannsóknir í ferðarþjónustu og ég veit að það eru mjög takmarkaða rannsóknir sem eru stundaðir á Íslandi í ferðarþjónustu. Já, manni finnst það í rauninni bara að segja sér sjálft að það þurfa að gera þetta. Já. Það einmitt, ég held að það sé nauðsynlegast að það sem áður við tökum ákvarðanir, þá þurfa eiginlega að vera einhverja rannsóknir til. Já. Svo við getum brugðist við þeim aðstæðum sem koma og svo framvegis. Já, það eru reyndar einhverjar til og það eru einhverjir sem eru að fást við það, en það er bara ekki nægjanlegt, sko. Nei. Því að við stöndum svolítið mikið á gati með margt í ferðarþjónustu, sko. Já, og eitthvað lítið til og frá í þessu í rauninni miklu peningar. Ef þú veist aðeins betur hversu margir vilja fara á Akureyri, þá munar það miklu í peningum á endanum. Hvort þú þjónustar þetta fólk, hvort þú kemur til móts við það rétt. Já. Eitthvað hvort það kemur aftur til Íslands til dæmis. Já, en við vorum að tala svona hér áðan svona mannfræðilegar hluta. Já. Það er svolítið gaman að pæli, sko, maður mikið spurður af ferðamannunum Íslendinga, hvernig Íslendingar hugsa og svoleiðis og maður reynir svona að skýra það í stuttumáli, en við erum alltaf veiðiþjóð, við erum alltaf háð aðstæðum hér, náttúrufarslegum aðstæðum og við höfum lifað á fiski og við höfum lifað á landbúnaði
og ég hef oft sagt sko að Íslendingar eigi erfitt með að gera mikil plön eða sem sagt fram í tíman því að það eru náttúrufarslegar aðstæður hér sem að hindra okkur í því að mörgu leyti. Við förum á sjó þegar, eða gerðum það í gamla dag, við fórum á sjó þegar gafst og við hegiðum þegar veður var til, en þetta kannski svolítið breytti tímar í dag með tækni, en þetta liggur svolítið sterkt í menningun okkar að svona sjá til hvernig hlutinni fara. Já, því að hugsunarháttur erfist náttúrulega með uppeldi. Já. Og þetta eiginlega hvergi sýnilegra heldur en á Grænlandi til dæmis við mér. Og Íslandi. Rættum þetta utan þáttarins að Grænlendingar voru veiðmenn óbúslega lengi, þannig að þeir eru með veiðmanna hugsunarhátt. Þeir hérna, ef að þeir eiga að koma og sækja einhvern og eiga að fara með einhvern í ferð, en það sjást selir, þá rjúka þeir og fara að veiða selina kannski. Já, því að þeir hugsa bara að þetta er, þú veist, þetta er einhvern veginn það sem að þeim var kennt að skipti máli og það fer ekkert úr menningunni þó þú kannski útskýrir. Nei, þetta tekur marga kynslóður en þetta er líka, þetta er huggulegt sko, þetta er skemmtileg menning að mörgu leyti. Mér finnst það og ég veit að mörgum útlendingum finnst gaman að heyra hvernig við erum svona svolítið afslöpu með það að skipulegja tíma okkar. Og það er svona hluti af því að ferðast á Íslandi, það er að heyra hvernig við lifum og við lifum svolítið fyrir daginn í dag sem er yndislegt að mörgu leyti. Já, og eins með Grænlendingana það er viss sjarmi í að þeir hafi eitthvað úr sínu upphælu menningu sem ekki bara orðnir vestrænir og alveg eins og allir aðrir. Að það getur tapast svolítið í ferðabransanum eins og núna hefur gerst að hvert sem þú fer nánast þá er McDonald's. Það er margt að sjá í þessari mannfræði sko. Og allir þessir sömu staðir sem þú getur farað á hvað sem er. Að það tapar kannski í pínu sjarmanum að þú sjáir ekki þess að matagerð þess staðar út af fyrir sig og menninguna sem að... Já, nákvæmlega, við vorum líka að passa okkur á þessum hringjum, þessum verslunar, þessum stöðum eins og þú nefndir áðan. Þetta er ekkit huggulegt sko, finnst mér. Nei. Og við erum með frábært hráefni á Íslandi, þessum matvæla hráefni og það er dýrt en það er frábært og þegar ferðamenni koma og smakka þetta hráefni sem við erum með, þau eru himin ánægðir þó þessi þeim finnst þetta að vera mörguleiti dýrt. En þá getur maður réttlætt það með því að segja, ég meina fiskurinn er ferskur og lambakjötið er alið svona upp og á heiðum og allt þetta og það er mjög fallegt og en eins og ég segi, sko, við meðum ekki tína á okkar sér einkennum, sko. Nei. Og það kannski feitast út svona með tímanum eitthvað liti, en svo er líka svo gaman við íslenskt samfélag, það er alþjóðlegt á samaskapi, við erum með fullt af fólki sem fer erlendis og nýtir sem menntunar erlendis, bæði vestanars og austan, og fólk kemur með ýmsar hugmyndir og það gerir þetta samfélag svolítið svona gróskumikið og skemmtilegt með mörg önnur samfélag sem ég hef kynst í Evrópu og í Bandaríkjunum. Það sem er miklu auðveldur að vera heima alla ævi og fara í sitt nám sem er kannski sérhæft heim hjá sér. Ég er alveg sammála því að það er rosa mikið af Íslendingum sem að hafa verið eitthvað erlendis og þeir taka alltaf eitthvað með sér heim. Já, þetta sjá útlendingar mjög fljótt. Þeir sjá þetta á byggingalæginu. Arkitektur á Íslandi er mjög sérstakur. Og þetta sér fólk og segir þeir eru með svona straum allstað frá og í matagerð líka, sjá þetta í matagerð og svo líka sjá þetta bara í okkar fasi. Íslendingar eru mjög opnir að mínu áldi og við erum ófeimin við að gefa okkur að tala við útlendinga og það er hluta því sem að ég held að líka svona, við eigum að hafa hugfast að við erum öll í ferðarþjónustu og við eigum að vera við með tilengja okkur að því þetta er fólk sem að gefa mikla peninga inn og ég held í fram að þessi miklu gustur að ferðamennum í Íslands hann hefur bergað íslenskum efnahag. Og Íslendingar eru þó að við sem lélega skipuleggja langt fram tíman, við erum góði að bregðast hratt við. Algjörlega. Og redda og fara ekki bara í einhverja panik. Algjörlega. Við erum bara vöni að það komi upp vandamál sem þarf að leysa mjög hratt og bara við göngum í það. Að margir aðrir þeim bara fallast hendur og þeir segja bara þetta var ekki umsamið og þetta var ekki planinu og bara þetta kemur sko, málið líka það við erum ekki við erum bara einhvern veginn ekki við erum alltaf í núinu, við erum ekki í framtíðinni og hugsum ekki þannig eins og þú sagði, við erum veiðmannaþjóð og þannig erum við kannski komin á einn punkt enn sko, nú kannski erum við búin að uppgöta það bara hér í þættinum af hverju stjórnmálaflokkar get ekki staðið loforðin sín get ekki gert blöðin í framtíðina Já, allt samfélag er meira og minna svoleiðis Já, og það er smitandi sko og stjórnmálamennin verður aldrei betri en þeir sem kjósa á Nei, það er reyndar rétt Þannig að við erum svolítið að horfa út frá þessum vinkli sko Já Það er það sem maður hugga sig við þegar að einhverjir ömulegir stjórnmálamenn eru kosnir og gera ömulega hluti að þetta er þó að minnst að kosti gott á fólki sem kaus þá.
en það samt ekki alltaf fólki sem líður fyrir hlutina. Já. Nei, en svo nefnilega erum við þannig að því að við gerum aldrei plöðum fram í framtíðina og við kjósum það alltaf aftur. Ég held að ég hef ekki kosið Við höfum ekkert val Ég hef mjög sjaldan kosið flokk sem hefur komist ríkisstjórn, þannig að ég ætla að svona lýsa mig svona næstum seglusa. Mér finnst þetta skemmtileg pæling sko að mörguleiti að skoða svolítið svona innviði samfélagsins og sjá þetta svona í stóra menginu sko. Því að við erum svolítið meðlums, ef við nefnum ferðarþjónustuna, menn eru svolítið svona gjarnir á það að vera með eitthvað svona töfralausnir á þessu öllu saman en það er, þetta maður þarf að ígrunda þetta allt saman. En þið hlusta Flæðiskerið hér út af fyrir sögum. Það kom að loka hjá okkur í dag. Og verið góð við túristana því að við erum öll leiðsögumenn, við erum öll að kynna Ísland. Já, og erum við ekki öll túristar líka? Er það ekki málið? Ég held það. Hinrik Ólafsson, takk fyrir komuna hér í dag. Jóa Kristjáns og Rökkva Vésteins, þakka fyrir sig. Og við heyrumst í næstu viku með einhvern stór skemmtilega gest eins og alltaf.